Паян 11 сехетре Граждан урамӗнчи 30-мӗш ҫуртӑн пӗр пайӗ ишӗлнӗ. Икӗ хутлӑ ҫуртра офиссем вырнаҫнӑ пулнӑ. Телее, вилнисем тата аманнисем ҫук. Йӑлтах ӑнсӑртран пулса иртнӗ. Ҫуртра ӗҫлекенсем вӑл ишӗлме пуҫланине асӑрханӑ, тӳрех урама чупса тухнӑ. Республикӑри Росреестр управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ӑна 1958 ҫулта тунӑ. 2014 ҫултанпа ҫӗр лаптӑкӗ те, ҫурт та Пӗтӗм Раҫҫейри сусӑр ҫынсен обществин харпӑрлӑхӗнче пулнӑ. Унта тӗрлӗ организацин суту-илӳ офисӗсем вырнаҫнӑ. Ҫуртӑн пӗр пайӗ ишӗлнӗ, ҫӗвӗ цехӗ шар курнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ҫурт ҫумӗнче юсав ӗҫӗсем тума тытӑннӑ, ҫӗр чавса никӗсне ҫирӗплетесшӗн пулнӑ тесе ӑнлантӑмӑр. Анчах та никӗсне чавнӑ вӑхӑтра, ҫӗрне чавнӑ вӑхӑтра технологине тата хӑрушсӑрлӑх меслечӗсене пӑхӑнман. Ҫавна пула халь ҫанталӑк ӑшӑтать, сивӗтет, ҫӗр выляса кайнӑ, никӗсӗ куҫнӑ, вара ҫавна пула ҫак ҫуртӑн кӗтессинчи пӗр стени пӗтӗмпех ишӗлсе аннӑ. Халӗ кунта республикӑри Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ҫӑлавпа шырав службин ӗҫченӗсем тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫурт малалла ишӗлесрен ӑна ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин.